Azul fellawen. السلام عليكم tout le monde, bonjour. Nous sommes devant le ministère de l'Intérieur dagi di Nanterre, c'est à 101 rue des Trois Fontaneaux. 101 rue des Trois Fontaneaux. Donc ils viennent d'arrêter apparemment Zrara Melmi, bref, une chose est sûre, c'est que MRDZ, l'activiste algérien, très populaire, youtubeur, Facebook, est devant les mains de la police française. Apparemment, il y a une demande, il y a des plaintes qui ont été déposées pour lui. لكن زعما ils l'ont condamné après 34 ans de prison. Donc il y a une demande d'extradition. Donc ils veulent l'envoyer à tmurt. Il y a le pouvoir algérien apparemment qui a demandé carrément sa peau, carrément. Je ne sais pas combien ils l'ont payé, mais en tout cas, ils ont demandé sa peau. Donc, ils veulent le renvoyer, c'est ça. Donc, il y a un rassemblement, un grand rassemblement devant le ministère de l'Intérieur. C'est au 101 rue des Trois Fontaneaux. 101 rue des Trois Fontaneaux. Merci de partager au maximum. وإذا كي bien sûr. Ceux qui sont pas loin, ceux qui sont sur la région parisienne مثلا sont priés de se présenter en urgence devant le ministère de l'Intérieur مثلا parce qu'il ne faut pas se taire. Mais il y a Amir DZ, Karim Tabon, c'est Amir DZ, je ne sais pas qui, ça va être toi ou moi ou quelqu'un d'autre. Donc c'est le moment ou jamais مثلا, il faut réagir au coup par coup. Quand même. Voilà, là on arrive devant le ministère de l'Intérieur. 80 flics Donetsk. Voilà, il y a un monde fou. Il y a un monde fou, on vous attend aussi. Azul fellawen. صحيت. Azul fellawen. لاباس. Arrêtez Khaled Nezzar. Libérez Amir DZ. Arrêtez Khaled Nezzar. Libérez Amir DZ. Arrêtez Khaled Nezzar. حبينا نحروا الجزائر. Libérez Amir DZ. Khaled Nezzar. Libérez Amir DZ. Arrêtez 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 Khaled Nezzar. Libérez Amir DZ. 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 Bouchouareb, libérez Amir DZ. Arrêtez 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 Bouchouareb. Assassin, Macron, complice, pouvoir, assassin, la France, complice, pouvoir, assassin, la France, complice, pouvoir, assassin, Macron, complice, pouvoir, assassin, la France, complice, généraux, assassin, la France, complice, généraux, assassin, la France, complice, généraux, assassin. Merci de partager le live, s'il vous plaît, pour tous ceux qui sont proches de la région. Allez, on s'en fout. Voilà, donc on compte sur vous, ceux qui sont près de la région parisienne. Maximum sont de priés, partage. Le maximum de partage, s'il vous plaît. C'est une urgence, c'est une urgence. Venez à Nanterre, au ministère de l'Intérieur. 101 rue des Trois Fontaneaux. Complice, la France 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 complice, la France. Donc 101 rue des Trois Fontaneaux, c'est à Nanterre. Voilà, pas loin de la préfecture. Libérez, libérez les otages, libérez les otages, libérez, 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 libérez les otages, libérez les otages, libérez, libérez, libérez les otages, libérez les otages, libérez, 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 libérez les otages, libérez les otages, libérez, libérez, libérez les otages, libérez les otages. Voilà, 101 rue des Trois Fontaneaux. Azul fellawen. Azul fellawen. Libérez les otages, libérez, libérez, libérez les otages, libérez les otages, libérez, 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 libérez les otages, libérez les otages, libérez, libérez, libérez les otages, libérez les otages, libérez, libérez. On est là, on est là, on est là. Azul fellawen. تمشي لي لاباس. زواف ديالك الذباب هذيك. On est là. Des moyens On a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre. Azul fellawen. Y en a marre, y en a marre, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre. Voilà, maintenant nous sommes toujours devant le ministère de l'Intérieur. Le ministère de l'Intérieur, carrément. Voilà, علينا هذا c'est le commissariat central. J'ai هذا finalement au ministère de l'Intérieur, carrément. Au 101 rue des Trois Fontaneaux. Amir, vous inquiétez pas. On est derrière Thierry. Donc mon frère, ça va كي راك لاباس؟ الحمد لله. Liberté pour Amir et celui qui est élu. Amir Dizet, on n'a pas vendu la coke, Amir Dizet. Rien fait. Consommé ça. C'est votre président qui vend la coke. Et son fils. جيبوا خالد نزار le criminel. جيبوا les criminels, جيبوا les généraux, جيبوا سعيداني, جيبوا بوشوارب. Mon frère, ça va, il n'y a pas de problème. ميك ميك إني دوال. شوف لك السيد الساقي, nous sommes tous Amir DZ. Hier, nous étions tous Karim Tabou et demain nous serons peut-être tous. On ne sait pas ce qui est le prochain, mais maintenant on ne va pas se taire face au pouvoir corrompu, face au pouvoir assassin. Apparemment, il y a même la complicité de la France, c'est pas pour rien, bien sûr, hein, je ne sais pas combien. On ne sait pas. عبدو كلمة عبدو. رانا واقفين خوفي اليوم. Amir DZ دولة à genoux. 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 ماجد تبون يحبس قلبو. أمير DZ الشعب يحبو. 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 عبد الفتاح. كيف نفيلميو كيف قولوا journaliste. On est là, on est là, on est là, on est là, on rentre pas, on est là, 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 on rentre pas, on est là, on rentre pas, on est là, on est là, on est là, on rentre pas, on est là, on rentre pas, on est là, on est là. Encore un appel pour les gens qui sont sur la région parisienne, venez nombreux et nombreuses devant le ministère de l'Intérieur. Au 101 rue des Trois Fontaneaux à Nanterre. 101 rue des Trois Fontaneaux à Nanterre, devant le ministère de l'Intérieur. Donc ils viennent d'incarcérer Amir DZ. Apparemment, ils veulent l'envoyer à Zemmour. On ne sait pas combien qu'ils ont reçu d'argent pour qu'il réponde à cette ذبابة. Je ne vais pas me concentrer à vous. Hein? C'est votre travail. Ça va, mon frère, ça va, لاباس؟ Donc, 101 rue des Trois Fontaneaux à Nanterre. Nanterre préfecture, c'est à côté, c'est pas loin de la Nanterre préfecture. Pour les autres, merci de partager, merci de partager le maximum. Les pages, à la page où ils l'ont sorti depuis le 22, le 22 mai. مثلا Voilà, donc tous devant le ministère de l'Intérieur. Le ministère de l'Intérieur, j'insiste, madame. Voilà, donc on va zoomer. Devant le ministère de l'Intérieur, au 101 rue des Trois Fontaneaux. 101 rue des Trois Fontaneaux, à Nanterre. Nombreux et nombreuses. Ceux qui sont pas loin, ceux qui sont pas loin sont priés de se présenter en urgence, hein, parce que il s'agit d'une urgence, hein. Voilà. C'est sa vie qui est menacée. Tout le monde sait s'il est renvoyé à la frontière avec une, s'il est renvoyé en Algérie, ça va être la prison, la torture et peut-être la liquidation physique. Ils sont capables, ces gens-là. Ils ne respectent rien du tout. Ils ne respectent ni l'humanité, ils ne respectent ni les journalistes, ni les activistes, ni les artistes, rien du tout. Voilà. Donc tout le monde, c'est une urgence, مثلا. Peu importe nos différences, مثلا, il s'agit d'une urgence. Voilà, ministère de l'Intérieur, au 101 rue des Trois Fontaneaux. Tout le monde est invité, tous les Algériens sont priés. On n'est pas des harkis, oh, oh, libérez l'Algérie, oh, oh, on n'est pas des harkis, oh, libérez l'Algérie, oh, oh, on n'est pas des harkis. بعيد ماذا. سعيداني. نبحبح. On a besoin de renfort, le renfort. نبحبح نبحبح. Bon, c'est cassé la voix. Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? استقلال، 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 استقلال. الاستقلال، الاستقلال. ما كاش الشرعية، والشعب تحرر. هو اللي قرر دولة مدنية. تلفون مزور جابوه العسكر. ما كاش الشرعية، الشعب تحرر، هو اللي قرر دولة مدنية، دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. دولة لا الأروانا، والله ما انا حابسين. كيدو البلاد زوالي مات قدام ربي العالي. les généraux لا الأروانا، والله ما انا حابسين. يا مدنية، ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. ولا مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. les généraux يا لاونا، والله ما انا حابسين. يدو البلاد زوالي مات ودين ربي العالي. les généraux يا خوانا، والله ما انا حابسين. يدو البلاد زوالي مات ودين ربي العالي. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. les généraux يا الخونة، والله ما انا حابسين. كيدو البلاد ربي العالي. les généraux يا الخونة، والله ما انا حابسين. كيدو البلاد زوالي مات وكيلكم ربي العالي. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. دولة مدنية، مدنية، مدنية. شيت المطار باش غاد président. وليد الشعب. Voilà, on va rappeler un rappel. Donc nous sommes devant le ministère de l'Intérieur, au 101 rue des Trois Fontaneaux. Devant le ministère de l'Intérieur, 101 rue des Trois Fontaneaux. أمير ديزاد الحالة، وينك وينك يا عدالة؟ أمير ديزاد الحالة، وينك وينك يا عدالة؟ أمير ديزاد غير حالة، وينك وينك يا عدالة؟ أمير ديزاد داير حالة، وينك وينك يا عدالة؟ أسا أزكى أمير ليلى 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 أسا أزكى أمير ليلى. وتبون الكوكايين وكان يشري شيرو الشيات الماكرو ماشي قاعد président. تبون الكوكايين يشري généraux الشيات الماكرو ماشي قاعد président. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, assassin, assassin. تبون الكوكايين كان يشري généraux الشيات الماكرو باش يقعد président. تبون الكوكايين كان يشري généraux لتوجيه الماكرو باش يقعد président. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, assassin, assassin. وين وين الذباب؟ وين وين الذباب؟ انت حرك يا يا الذباب. Nous sommes des traîtres, انت حرك au sens propre du terme. Pouvoir assassin, assassin, assassin. Pouvoir assassin, pouvoir cocaïne, تبون الكوكايين، cocaïne, cocaïne. تبون الكوكايين، تبون الكوكايين. Cocaïne, cocaïne. تبون الكوكايين، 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 تبون الكوكايين، تبون الكوكايين. اطلقوا ديزات في الحيط ولا رانا ناش رايحين. اطلقوا ديزات في الحيط ولا ما راناش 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 رايحين. Sinon on rentre pas, libérez Amir DZ. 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 Sinon Azul, azul. Azul, c'est un plaisir. Azul. ورجع غدوة ملف سعيدة كريم. On y va, on y va, on va pas rentrer chez nous. On y va, on y va, on va pas rentrer chez nous. On y va, on y va, on va pas rentrer chez nous. On y va, On y est comme ça. on va pas rentrer chez nous. On y va, on y va, Voilà, on va on est pas là, rentrer on chez est là, nous. On est là, on est là, on est là. On est là, On est là, on va pas rentrer chez nous. On y va, on y va, on va Bien, bien. Assassin, Macron, complice, pouvoir, assassin, Macron, complice, pouvoir, assassin, Macron, complice, pouvoir, Assassin. Macron, complice, pouvoir, assassin, Macron, complice, pouvoir, assassin, Macron, complice, pouvoir, assassin, Macron, complice, pouvoir, Assassin. La France complice, pouvoir, assassin, la France complice, pouvoir, Assassin. Macron complice. Pouvoir assassin. Macron complice. Pouvoir assassin. Macron complice. Justice complice. Justice complice. Justice complice. Assassin. Justice complice. Justice complice. Pouvoir assassin. Justice complice. Pouvoir assassin. Justice complice. Justice complice. Justice complice, pouvoir assassin, justice complice, pouvoir assassin, justice complice, pouvoir Assassin. justice complice, pouvoir Assassin. justice complice, Pouvoir assassin. Justice complice, Pouvoir assassin. Justice complice, Assassin. Justice complice. Donc on va résumer maintenant. Nous sommes devant. Elle est là, regarde, regarde. C'est comme ça, c'est comme ça, c'est comme ça. C'est comme ça. C'est qui ça? C'est qui? Ah, elle est là, papa. C'est qui? C'est qui? Maman, elle est où, maman? Dis-moi tout cri. Dis-moi tout cri. One, two, three. One, two, three. Allez. يبدلوا المرموط. وما داخلين الدار. Tous unis, tous unis. On est là, on est là, oh, on est là, on est là, oh, oh, on est là, on est là, oh, on est là, oh, on est là, on est là, oh, on est là. ميك ميك. Futur président, monsieur. من وعد السوق الجزائر الجزائر ايوا la présidente. C'est l'Algérie qui va être la présidence avec tous ses enfants, toutes ses filles, tous ensemble. On n'est plus dans le temps de l'homme, on est dans le temps des synergies, on est dans le temps des convergences, on est dans le temps du dépassement, de la transcendance, de la fraternité. Le peuple algérien a dessiné la nouvelle voie, celle de le nouvel ordre mondial des peuples bâtis sur les principes de l'humanisme. Donc on va résumer maintenant, nous sommes devant le ministère de l'Intérieur à Nanterre, au 101 rue des Trois Fontaneaux. Et maintenant, Nous sommes solidaires avec Amir DZ qui est arrêté. Incarcéré en garde à vue, là, je ne sais pas même pas le gars même. Mais apparemment, le pouvoir algérien, il demande son extradition. Donc, et tout le monde sait. Devant le ministère de l'Intérieur, 101 rue des Trois Fontaneaux à Nanterre. Pas loin de Nanterre préfecture. Par la voie, j'ai une voie cachée de mer. دولة مدنية مدنية حكموها العديان حكموها العديان دولة مدنية داروها عسكرية داروها عسكرية عباد رمضان عباد رمضان خلاو سايا خلاو سايا دولة مدنية حكموها العديان حكموها العديان زوروا الحكاية زوروا الحكاية داروها عسكرية داروها عسكرية لا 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 يا مرزق بالدورة تعطيك الحوايج. Devant le ministère de l'Intérieur, 101 rue des Trois Fontaneaux. Venez nombreux et nombreux. 101. 101 rue des Trois Fontaneaux, ministère de l'Intérieur à Nanterre. Voilà. Libérez Amir DZ, arrêtez Khalid Nezzar. Libérez Amir DZ, arrêtez Khalid Nezzar. Libérez Amir DZ. Libérez Amir DZ, arrêtez Khalid Nezzar. Pour ceux qui sont à Nanterre ou dans la région parisienne, on vous invite massivement à venir devant le ministère de l'Intérieur à Nanterre. Au 101 rue des Trois Fontaneaux. Voilà, il s'agit d'une urgence matin. La vie de Amir DZ est en danger. La vie d'un Algérien matin, d'un activiste, la vie d'un ancien harag est en danger. Parce que s'il le renvoie en Algérie, tout le monde sait qu'est-ce qu'il attend matin. La vie d'un Algérien est en danger. La vie d'un ancien harag, la vie d'Amir DZ, la vie d'un activiste algérien est en danger. Tout le monde sait qu'est-ce qu'il attend en Algérie. Ah, ça va être la prison, la torture et peut-être un assassinat, une liquidation, carrément. Ils sont capables du pire au Gallagher. Donc c'est une urgence humanitaire avant tout. Peu importe nos divergences politiques, mais il s'agit de la vie d'un homme. Pacifique. Libérez Amir DZ. Pacifique. Libérez Amir DZ. Voilà, nous sommes devant le ministère de l'Intérieur, au 101 rue des Trois Fontaneaux. Nous, on vous invite, nombreux et nombreuses. Il s'agit d'une urgence. Voilà, la vie de Amir DZ est en danger maintenant. Tout le monde connaît le système algérien. Voilà, la vie est menacée. Voilà. On vous invite tous, ceux qui sont à Paris, la région parisienne, on vous invite à venir. Sinon, le reste, au moins, vous passez le message. Vous partagez cette vidéo ou d'autres vidéos qui sont en ligne. Il y a beaucoup d'amis qui sont en train de filmer. Partagez, faites beaucoup de bruit maintenant. سلمية سلمية مطالبنا شرعية سلمية سلمية مطالبنا شرعية سلمية سلمية مطالبنا شرعية سلمية سلمية مطالبنا شرعية مطالبنا شرعية سلمية سلمية مطالبنا شرعية. On est là, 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 on va pas rentrer chez nous, on va pas rentrer chez nous, on est là, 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 chez nous, on va pas rentrer chez nous, on est là, on est là, on va pas rentrer chez nous, on est là, on est là, on va pas rentrer chez nous, on est là, on est là, libérez Amir DZ, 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 arrêtez Khaled Nezzar, arrêtez Khaled Nezzar, arrêtez Khaled Nezzar. Il n'a pas compris. Il n'a pas compris. امير DZ انا رسول الكرو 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 امير DZ ارسل الكنو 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 امير DZ. Libérez Amir DZ. On va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir, on va pas dormir. C'est Amir, ورنبانا سيدي أمير ورنبانا ورنبانا سيدي أمير ورنبانا ورنبانا سيدي أمير. On va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir, on va pas dormir. pas dormir. Libérez Amir. On va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir. On va pas dormir, on va pas dormir. Libérez Amir. Je suis le Assa, azekka, Amir Leila. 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 Assa, azekka. Azul fellak mon frère, amek, ça va? Azul fellawen. لاباس يقولوا ايه؟ من نعديو تا شنو نعديو؟ ايوا نعديو لا يوث دي جي يوث دي جي. Azul fellak. Y en a marre de ce pouvoir, y en a marre de ce pouvoir, y en a marre, y en a marre, y en a marre de la Françafrique, y en a marre de la Françafrique, y en a marre, y en a marre. Y en a marre, y en a marre, y en a marre de la Françafrique, y en a marre de la Françafrique, y en a marre, y en a marre, y en a marre de la Françafrique, y en a marre de la Françafrique, y en a marre, y en a marre, y en a marre, y en a marre, et l'Afrique aux Africains, et l'Afrique aux Africains, et l'Afrique, et l'Afrique, et l'Afrique aux Africains, et l'Afrique aux Africains, et l'Afrique, et l'Afrique, et l'Afrique. Libérez Amir. Amir. Libérez. Libérez les détenus, libérez, libérez, libérez les détenus, libérez les détenus, libérez, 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 libérez les détenus, libérez les détenus, libérez, libérez les détenus, libérez les détenus, libérez. Libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez. L'Algérie, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie, l'Algérie, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie, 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 l'Algérie aux Algériens, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie, l'Algérie, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie, l'Algérie. L'Algérie aux Algériens, l'Algérie, l'Algérie, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie aux Algériens, l'Algérie, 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 l'Algérie. أزكى أميري ليلى أزكى أميري ليلى. Complice, pouvoir assassin, Macron, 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 complice, généraux, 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 assassin, la France, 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 complice, généraux, complice, la France, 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 complice, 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 Macron, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez l'Algérie, libérez l'Algérie, libérez, libérez, libérez l'Algérie, libérez l'Algérie, libérez. 5 juillet يكره دور بالعرب وافل الله كبدر جيري يعرف المغاشي يسكا يتكشم اللي كاماري ويتعطي نسدوكونا اتوما إيمازيغن اسمي ديولي بينوشي غي غادي نغبو مديال اسطاد بايت غني اسمك دي دم شاكر. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin. يا عبلة امير حر، يا عبلة امير حر، يا عبلة امير حر، يا عبلة يا ليل. استقلال، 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 استقلال. واحنا ولاد عميروش marche arrière ما نولوش، واحنا ولاد عميروش marche arrière ما نولوش. جايبين جايبين الحرية، جايبين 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 الحرية. دورنا عورة إن شاء الله ونحو مسكارة، إن شاء الله دورنا عورة، إن شاء الله ونحو مسكارة، إن شاء الله. احنا ولاد عميروش marche arrière ما نولوش، احنا ولاد عميروش marche arrière ما نولوش. جايبين جايبين الحرية، جايبين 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 الحرية. دورنا عورة إن شاء الله ونحو مسكارة، إن شاء الله دورنا عورة، إن شاء الله ونحو مسكارة، إن شاء الله. واحنا ولاد عميروش marche arrière ما نولوش، واحنا ولاد عميروش marche arrière ما نولوش. جايبين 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 الحرية، جايبين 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 الحرية. دورنا عورة إن شاء الله ونحوهم سكارة، إن شاء الله دورنا عورة، إن شاء الله ونحوهم سكارة، إن شاء الله. واحنا ولاد عميروش ما نولوش، واحنا ولاد عميروش ما نولوش. جايبين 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 الحرية، جايبين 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 الحرية. ولاش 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 اسمع ولاش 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 ولاش ولاش. داير 5 خبر اسكت. الله اكبر امير DZ، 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 الله اكبر. أوليولا مخابرات عبلة، أوليولا أمير والحرية، أوليولا مخابرات. مخابرات عبلة اولي اولا امير والحرية اولي اولا مخابرات عبلة اولي اولا امير والحرية اولي اولا مخابرات عبلة اولي اولا امير والحرية اولي اولا مخابرات عبلة اولي اولا امير والحرية اولي اولا. مثلا nous sommes devant le ministère de l'Intérieur. شيكور les généraux, Amir DZ. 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 Les généraux, Amir DZ. شيكور les généraux, Amir DZ. كانش les généraux, تبون الكوكايين. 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 إيمازيغن انا رزوانا نكنو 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 إيمازيغن Les Algériens, Tu le dis comment? Imagine. Vas-y, dis-le, dis-le, s'il te plaît. وينك وينك يا عدالة؟ داير حالة. généraux انيس رحماني قنوات الزيرو من الامارات جوا كيماتو. وينك وينك يا عدالة؟ أمير DZ داير حالة. وينك وينك يا عدالة؟ أمير DZ داير حالة. وينك وينك Liberté d'expression. À bas la répression. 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 On est là, on est là, on est pas la répression. On est là, on est là, on va pas rentrer chez nous. On est là, on est là, on va pas rentrer chez nous. On est là, on est là, on va pas rentrer chez nous. On est là, on est là, on va pas rentrer chez nous. On est là, on est là. يا امير برافو عليك والجزائر تفتخر بك يا امير برافو عليك والجزائر تفتخر بك يا امير. برافو عليك والجزائر تفتخر بك يا امير. برافو عليك والجزائر تفتخر بك امير DZ. يا جالية برافو عليكم والجزائر تفتخر بكم. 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 يا جالية برافو عليكم والجزائر. تحيا جزائر، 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 تحيا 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 جزائر، تحيا جزائر، تحيا جزائر. شوف الاول واش راه لاباس؟ tablette de voix. الزين تاعي. طيب voix cassée ولا ها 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 لاباس؟ فاشهدوا، فاشهدوا، فاشهدوا. Viva l'Algérie! One, two, three! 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 Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! تبون ديالكم ماشي شرعي. 1 2 3 viva l'Algérie. تبون ديالكم ماشي شرعي. 1 2 3 viva l'Algérie. تبون ديالكم ماشي شرعي. 1 2 3 viva l'Algérie. تبون ديالكم ماشي شرعي. هو اللي قرر دولة مدنية. تبون مزور، تبون عسكر، ما كاش الشرعية. هو اللي قرر دولة مدنية، دولة مدنية، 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 ماشي العسكرية، عسكرية، عسكرية، دولة مدنية، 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 ماشي العسكرية، عسكرية، عسكرية. يا خوانا، والله ما حابسين. كليتو البلاد، زوالي مات، ربي عليه. les généraux يا خوانا، والله ما حابسين. كليتو البلاد، زوالي مات، والله ربي عليه. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، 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 دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. les généraux يا خوانا، والله ما لا حابسين. كليتو البلاد، زوالي مات، كيكون ربي العالي. les généraux يا الخوانا، والله ما لا حابسين. كليتو البلاد، زوالي مات، كيكون ربي العالي. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، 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 دولة مدنية، مدنية، مدنية. Nous sommes devant le ministère de l'Intérieur, 101 rue des Trois Fontaneaux. 101 rue des Trois Fontaneaux. Devant le ministère de l'Intérieur. والله ما Donc, Amir DZ est incarcéré, مثلا, il est en garde à vue. L'État algérien a demandé à l'État français, مثلا, son corps carrément. Voilà. Donc ils veulent son extradition. لكن l'État algérien est capable du pire. En fait, sa vie est en danger. Si vraiment Amir est renvoyé à la frontière avec le Qaran, sa vie sera en danger. Donc c'est une urgence. On invite tous les gens qui sont sur la région parisienne à venir nombreux et nombreuses. Tous les gens qui sont sur Paris et la région parisienne, on vous invite à venir nombreux et nombreuses. Il s'agit de la vie d'un homme. La vie de Amir DZ est en danger. La vie d'un Algérien, d'un jeune ancien حراق مثلا est en danger. Il n'a pas vendu la cocaïne, il n'a pas volé l'Algérie. On l'a lu sur les pancartes. الاستقلال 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 الاستقلال. اركبوا direct ميك. الجزائر، الجزائر. Extradition ترحيل الجزائر تشرب ترحيل. Libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, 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 libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez. Libérez Amir DZ, Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez. Libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez, libérez, libérez Amir DZ, libérez Amir DZ, libérez. تضحيتنا للوطن خير من الحياة، أضحي بحياتي وبمالي عليك. يا بلادي يا بلادي، أنا لا أهوى سواك، انشهدت يا فؤادي وكفى في هواك. كل شيء فيك ينبو حبه مثل النبات، يا ترى يأتيك يوم تزدهي فيه الحياة. Ah, c'est là où. الله أكبر أمير DZ، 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 الله أكبر أمير DZ. Solidarité avec Amir DZ. So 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 solidarité Amir DZ. So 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 solidarité avec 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 Amir DZ. So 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 solidarité. Macron complice. Macron complice. Macron complice. Macron complice. Macron complice. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie. Libérez Amir. يا ماكرون، يا ماكرون، ما راناش ملاح. أوه، أوه. شولاش ولاش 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 يا ولاش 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 الشرعية تجيني روحوا وخطونا اوليولا توما اللي ضربتوا من كورونا اوليولا ليش روحوا خطونا اوليولا عندهم الارهاب والكورونا اوليولا روحوا خطونا اوليولا عندهم الارهاب والكورونا اوليولا روحوا خطونا اوليولا عندهم الارهاب والكورونا اوليولا. Libérez Amir DZ. Sinon la nuit blanche. Libérez Amir DZ. Sinon la nuit blanche. Libérez Amir DZ. Sinon la nuit blanche. Libérez Amir DZ, sinon c'est la nuit blanche. Libérez Amir DZ, sinon c'est la nuit blanche. Libérez Amir DZ, sinon la nuit blanche. Libérez Amir DZ. Sinon la nuit blanche. Libérez Amir DZ. Sinon la nuit blanche. Amir Et Algériens, Mes frères et sœurs. Partagez, ramène maximum d'Algériens et Algériens ce soir. Ouais, maintenant, voilà, on vous donne rendez-vous devant le ministère de l'Intérieur. Rendez-vous devant le ministère de l'Intérieur. Au 101 rue des Trois Fontaneaux. Rue des Trois Fontaneaux, à Nanterre. Voilà. Il s'agit, c'est une urgence, ce matin. C'est la vie d'un jeune Algérien, d'un jeune حراق algérien, Amir DZ qui est en danger. C'est un jeune Algérien. Si on se tait sur cette affaire ce matin, demain ça va être moi, ça va être toi peut-être, ça va être tout le monde. Donc il ne faut pas se taire, il faut répondre à ce pouvoir mafieux ce matin. C'est du coup par coup, donc on vous invite tous à venir, nombreux, nombreuses, devant le ministère de l'Intérieur. عميروش بشر ما نولوش. Voilà, devant le ministère de l'Intérieur, 101 rue des Trois Fontaneaux. Comment va? Ça va? لاباس؟ Encore. Hein? Ah, malheureusement, Bretagne. Niveau de l'adresse. ثورا كاكي أقلانا ذي 101. 101 rue Trois Fontaneaux. Des Trois Fontaneaux, Nanterre. Nous sommes à 101, 101 rue des Trois Fontaneaux. On est là et on donne rendez-vous aux Algériennes, aux Algériens, dans l'unité, dans la fraternité, dans. Et ce drapeau nous lie. Solidariser entre nous. فات محقراني محقراني داين واش الجزائري غادي يتوحقر لكن ما الا خاصنا الخلاف ويتوحقر راه الجزائري وين يخدمني عبالك. Peut-être on n'approuve pas les méthodes, on partage pas les mêmes instruments de lutte, les mêmes manières, mais dans un contexte révolutionnaire, extrader un Algérien pour l'envoyer entre les mains, les griffes d'un régime assassin, d'un régime criminel, il va se faire torturer, assassiner. Nous avons tous en tête le cas de Tamalt. Donc, l'union fait la force. Merci à Mikri. Voilà, il y a une famille qui vient d'arriver. Ils ont vu le live. روح عند سيبلوميني مثلا, c'est loin, c'est très très loin, c'est à l'opposé مثلا. اه هي. Allez. Bonjour. Bonjour, ça va? Ah, ça va, bonjour. Comment allez-vous? Ça Merci va. D'être venu, merci. Ah, c'est obligé, c'est notre frère. Comment ils l'ont enfermé là-dedans alors qu'il n'y a pas de raison valable? C'est pas normal. Donc on est obligé d'être là. Demain, ça peut être l'un d'entre nous. C'est clair. Merci. On réclame que la liberté, on ne réclame pas de. Olé, olé, pour finir la mission. Olé, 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 on est en prison. Olé, olé, pour finir la mission. Olé, olé. Olé, olé, pour finir la mission. Olé, olé. Allez! Macron, complice, généraux, assassin, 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 Macron, complice. Macron, complice, généraux, assassin, Macron, complice, généraux, assassin, Macron, complice, généraux, assassin, Macron, complice, généraux, assassin, Macron, complice, Généraux, assassins. والله on est là. Obligé. Un devoir. وانا والله ما انا حابسين، كليتو البلاد، زوالي مات، كلكم رب العالمين. Les généraux يا الخونة، والله ما انا حابسين، كليتو البلاد، زوالي مات، كلكم رب العالمين. دولة مدني، لا مدني، لا مدنية، ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. Les généraux يا الخونة، والله ما انا حابسين، كليتو البلاد، زوالي مات، وكل ربي العالمين. يا الخونة، والله ما انا حابسين، كليتو البلاد، زوالي مات، ربي العالمين. ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. Les généraux يا الخونة، والله ما انا حابسين، كليتو البلاد، زوالي واد، منكم رب العالمين. Les généraux يا الخونة، والله ما انا حابسين، كليتو البلاد، زوالي مات، وكلكم رب العالمين. مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية، عسكرية، عسكرية. غدوة week-end، غدوة week-end، ديما sirène. غدوة week-end، ديما sirène. غدوة week-end، ديما sirène. غدوة week-end، ديما sirène. الواويكي ديمازيغان الواويكي ديمازيغان الواويكي ديمازيغان الواويكي ديمازيغان الواويكي ديمازيغان الواويكي باب الواد. ديمازيغان قصبة باب الواد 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 ديمازيغان قصبة باب الواد. Les Algériens, les Algériens, les Algériens. البارح مع سعيد des amis, des amis. يقولنا العصابة تنحي. عيناني عيناني. والبارح مع مع السعيد des amis, des amis. يقولنا العصابة تنحي. عيناني عيناني. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin. Dégagez, dégagez. Dégagez, dégagez. الشعب jamais ولي Le passé, le passé. البارح مع سعيد Des amis, des amis. يقولنا العصابة تنحي. عيناني عيناني. البارح مع سعيد Des amis, des amis. اليوم مع ماكرون des alliés, des alliés. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 Pouvoir assassin, pouvoir assassin. ها وساطر. عباد جيبوا خالد النصار، جيبوا خالد. Relâchez Amir DZ. Prenez Khaled Noussar. بحكي كما غنيتي شنو جيت؟ انا بحب والله بحبها. ورونا جمعنا روسنا درنا رونا. واش كتقول غادي؟ Arrêtez Khaled Nezzar, libérez Amir DZ. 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 Libérez Amir DZ. Arrêtez Khaled Nezzar. Libérez Amir DZ. ارتكبت محارق وارتكبت مجازر. Arrêtez Chakib Khalil. Arrêtez Bouchouareb. Libérez Amir DZ. Arrêtez Bouchouareb. Libérez Amir DZ. Arrêtez Khaled Nezzar. Libérez Amir DZ. Arrêtez Khaled Nezzar, libérez Amir DZ. ان شاء الله ونحيهم سكارة. ورا خالد النزار. En live. T'as dit quoi? J'ai dit, il faut regarder Mik Mik 1978 Voilà, sur elle est en YouTube. live, voilà. Voilà, en live. Là, vous êtes en Voilà, live. comme ça, ceux qui peuvent pas venir, ils suivent Maintenant, quand même. là, là, on peut vous Voilà, voir. Exactement. Voilà. Là, vous êtes à l'écran. Parce qu'ils ont, Libérez Amir DZ ديال الخونه. جيبوا خالد النزار. وين غادي نسفروا هنا؟ Libérez Amir DZ. غادي نسفروا. لا والله. شنو لا؟ نلقاك. ها؟ نلقاك. هذا ما نقرا devant le ministère de l'Intérieur à 101 rue des Trois Fontanot à Nanterre. Donc nous sommes là pour être solidaire avec notre frère Amir DZ, notre frère et compatriote Amir DZ. Sa vie est en danger. Il s'agit de la vie d'un jeune Algérien, un ancien harag. C'est pas un fils d'un ministre, un fils d'un je ne sais pas qui, d'un député, d'un président, c'est un fils de bonne famille, pauvre, c'est un pauvre, un ancien harag. Voilà, un activiste sur les réseaux sociaux, il a dénoncé. Son erreur, c'est de dénoncer la mafia politico-financière. C'est le seul crime qu'il a commis. Il n'a jamais volé d'argent, il n'a jamais détourné aucun rond qui me. Il est entre les mains des griffes, entre les griffes de la police française au ministère de l'Intérieur. C'est une affaire d'État. C'est l'État. Merci mon frère. C'est l'État algérien, c'est l'État algérien qui a demandé son extradition. C'est une affaire d'État. Voilà, tout simplement. Un activiste, soit une affaire d'État. Donc l'Algérie, je ne sais pas combien de paquets elle a mis pour l'extradition. S'il est renvoyé, c'est Amir DZ, s'il est renvoyé, il risque, tout simplement, il risque sa vie, carrément. Ils peuvent le tuer, le torturer, voilà, ils sont capables. On sait tous le sort qu'ils ont réservé à Mohamed Tamat, on sait tous le sort qu'ils ont réservé à Kamel Fekhar, donc ils sont capables du pire ou d'ailleurs. Voilà, c'est une question de vie ou de mort. Mettons à côté nos différences politiques, chacun a des sensibilités politiques différentes, mais il s'agit d'une vie, d'une vie humaine de notre frère Amir DZ, notre cher compatriote. Voilà, hier c'était Karim Tabbou, aujourd'hui Amir DZ, demain on ne sait pas qui c'est. D'ailleurs, nous sommes solidaires avec tous les détenus. Je tiens à souligner que Amir DZ a été solidaire avec tous les détenus sans exception. Tous les détenus, tous les détenus, sans exception. Il a été solidaire avec tout le monde. Donc, c'est un juste retour des choses. Nous sommes obligés d'être à ses côtés à Qatar. Demain, peut-être, ce sera notre tour. On ne sait pas. Même si je me suis demain, ça va être mon tour. Demain, ça va être votre tour à Kounoué. Donc, c'est une question de vie ou de mort. Soyons solidaires avec Amir DZ. Nous sommes devant le ministère de l'Intérieur, au 101 rue des Trois Fontanot. Donc les organisateurs, les jeunes qui ont organisé le rassemblement, on va bientôt se disperser parce qu'à partir de 22h, ce sera un tapage nocturne. Nous connaissons, on respecte la loi, on ne sommes pas des hors la loi. On ne va pas déranger les gens qui habitent la guerre, on ne va pas les déranger, bien sûr, on n'est pas là pour ça. Mais on a marqué notre présence. On va voir ce soir qu'est-ce qui va circuler sur les réseaux sociaux avec ses avocats. On va voir le sort qui est réservé. S'il faut, on va se donner un rendez-vous demain, après-demain, etc. Tous les jours, ça va être répétitif. S'il faut même, on va déloger le Harak, c'est place de la République, pourquoi pas? Voilà. Donc pour le moment, les jeunes, ils sont en train de se consulter, les jeunes organisés, enfin organisateurs. C'est un rassemblement spontané, mais ils sont en train de se consulter pour inviter tout le monde à se disperser dans le calme à partir de 22h. C'est ce qu'ils nous disent là. Donc, et à voir, on va prendre les nouvelles et puis ce soir, on va partager d'autres informations. Peut-être un rendez-vous pour demain, on ne sait pas pour le moment, mais peut-être un rendez-vous pour demain, pour après-demain, etc. Pour le moment, on est devant le ministère de l'Intérieur à Nanterre. 101 rue des Trois Fontanot à Nanterre. Voilà. Notre frère Amir DZ, je Karim Tabou, parce qu'il vient d'être relâché من المكان. Donc j'allais dire, voilà, chacun son tour apparemment. Voilà, donc mais مثلا أزول mon frère, comment ça va? Ça va? لاباس الحمد لله. نشوف يشوان اخلاق تربيه اخلاق devant le ministère de l'Intérieur de Nanterre. نشوف يشوان ماشي ساق apparemment on va bientôt se disperser. Ça va être demain, après-demain, on va vous donner un rendez-vous. Voilà, ça sera, on sera toujours jusqu'à sa libération مثلا, parce que tout simplement il risque sa vie. On connaît le pouvoir, la nature du pouvoir criminel algérien, on connaît sa nature, donc il risque tout simplement sa vie. Donc c'est pour ça qu'on vous donne, ils sont en train de se concerter là pour nous inviter à se disperser, parce que ça va être un tapage nocturne à partir d'une certaine heure. Nous, on n'est pas là pour déranger les gens qui habitent surtout. Donc nous sommes là pour marquer notre présence, pour être solidaire avec notre frère Amir DZ. Et puis on va vous donner le rendez-vous peut-être ce soir pour demain. On va voir à quelle heure. Voilà, le combat continue tous les jours. S'il faut tous les jours, bien sûr, on invite tout le monde, tout la reste du Sénégal, donc l'info, ça va être relié à. On va voir les avocats, qu'est-ce qu'ils ont dit, la suite qu'ils ont réservée. On ne sait pas pour le moment. Voilà. منه مازال يتكمل mon frère, voilà, منه مازال يتكمل. كمل يا حبيبي, ça va? لاباس? Ça va, ça va? الله الحمد لله, très bien. Bloqué ولا bloqué نيت ما تغلق. Depuis le 22, ils m'ont bloqué l'accès, le compte. Ils m'ont bloqué le compte. Donc j'ai plus accès. La page, il est visible encore, mais j'ai plus accès. Il est visible, mais bloqué le 22 mai. Le 22, c'est la dernière publication. La cagnotte de partage, la cagnotte. La Partage, formation. Bloqué l'accès. ولكن تولي J'ai créé une page hier et voilà, mais pour le moment, il n'y a pas. Parce que jumeau, Z H jumeau. Mais le temps, le temps, le temps de أمير سوريد bravo. هاي هاي سوريد سوريد شكشتو المهم on va voir إن شاء الله. Donc nous sommes devant le ministère de l'Intérieur à Nanterre à 101 rue des Trois Fontanot. Nous sommes solidaires avec notre frère, notre compatriote Amir DZ qui est incarcéré. L'État algérien a demandé son extradition carrément. Donc on connaît la nature du pouvoir criminel, on connaît le sort qu'ils ont réservé pour Kamel Dinfkhar, pour Mohamed Tamalt et bien d'autres, bien sûr. Donc on ne veut pas que notre frère Amir DZ subisse le même sort. Donc on invite tout le monde à être solidaire. Toura, il est presque 22 heures. Donc on vous invite tout le monde maintenant à partager des infos, à partager justement, être solidaire. صحيت physiquement, physiquement, vous ne pouvez pas vous déplacer. Au moins être solidaire sur les réseaux sociaux. Marquez votre présence parce que maintenant, il s'agit de la vie d'un homme. C'est la vie d'un homme parce que s'ils l'ont renvoyé, s'ils le renvoient demain à la frontière, ça sera son exécution. On connaît l'État algérien, donc il est capable du pire. Donc c'est une urgence humanitaire, c'est une urgence. Notre frère Amir DZ est en danger. Hier, c'était Rachid Nekkaz, Karim Tabou, ils ont arrêté ثورا, carrément ils demandent l'extradition. Donc même les gens qui sont en France, qui sont en exil, ils ne sont pas كنقارن. Bon, ذباب هذا هذا منشورين ناس, mais on s'en fout, on vous calcule pas. ها جماعة 200 000, جماعة الكاشير, on vous calcule pas. Donc nous, on parle aux gens libres كنقارن pour الأحرار مثل اللي تبون. Voilà, on va voir شادين مثلنا على الكينا. أم كان ميشيل. يا الخوة. زيد شويه، زيد شويه. مخلوش اسنا له ايه اسمع. حاجي فاطمه دي تاكير. السلام عليكم. يا الخوة. اسمع اسمع، s'il vous plaît, messieurs dames, messieurs dames, s'il vous plaît. J'ai créé. Allez. On écoute, on écoute. La 3 minutes, il y a là-dessus. Hein? T'es venu d'où? يا الشعب متربي والدولة خاينة. Blanc-Ménil. Blanc-Ménil, c'est loin quand même, hein. Merci d'être venu, ça fait plaisir. Dans 30 minutes, il y a le tir de canon. Ah, tu vas parler après. شاشة التلفزيون بلغة ليست بلغة رسمية. الزلف الأول، السلام عليكم. S'il vous plaît, s'il vous plaît. اولا نغنيو قسما ومن بعد نرفعوا هذا التجمع ونقولوا باللي ما نحبسوا المقاومة ولا النضال حتى تحرير اولا امير، ثم جميع الرهائن، واخيرا السجن الكبير وهي الجزائر. ادنيني قسما ومن بعد انفك الوعد باللي ونحبس راه امنوغ اكدو ذافو ياكي ايما ضلقن السلاح من الجزائر وكذاكي يبوين مرة وسنين نكوني ذي الشعب يتربان ذاك ذو يتربان 22، على العشرة، في العشرة. Silence. على العشرة، c'est la même chose que j'ai dit, je fais que traduire. على العشرة. هضرتي بالعربية، عاودها بالقبيلية. نحبسوا هذا التجمع. اذا حنايا رانا هنا باش نقولوا لهذا النظام، nous sommes là aussi pour dire aux deux raisons d'État qu'aucun Algérien, tel qu'il soit, ne sera victime d'arbitraire, d'injustice. L'extradition est politique. Il n'y a pas de justice dans l'extradition. Pour cette raison, pour certains, bien sûr que peut-être nous divergeons dans les procédés, les méthodes, mais quand il s'agit des militants, كما قلناه جميعا نهار اللي جاو يديو الشيوعيين، ما تضامنش مع الشيوعيين لانني لست شيوعي. نهار اللي جاو يديو المدونين، ما تضامنش مع المدونين لانني لست مدون. نهار اللي جاو يديو الرأسماليين، ما تضامنش مع الرأسماليين لأنني لست رأسمالي. نهار اللي جاو يديو البربريين، ما تضامنش مع البربريين لأنني لست أمازيغ. نهار اللي جاو يديو الإسلامويين، ما تضامنش مع الإسلامويين لأنني لست إسلاموي. نهار اللي جاو يديو انا يا انت يا العلمانيين، ما تضامنش مع العلمانيين لانني لست علماني. ونهار اللي جاو يديوني، حتى واحد ما تضامن معايا لان داوهم كاع. ولهذا الاخوه، التضامن، المحبه السلميه. خاوتي برك. Mes frères, Vive l'Algérie! Donc, mes frères, mes sœurs, je disais tout à l'heure, quand ils étaient venus Chercher les nazis. Chercher les communistes, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas communiste. Le jour où ils sont venus chercher les capitalistes, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas capitaliste. Le jour où ils sont venus chercher les laïcs, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas laïque. Le jour où ils sont venus chercher les islamistes, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas islamiste. Le jour où ils sont venus chercher les blogueurs, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas un blogueur. Le jour où ils sont venus chercher les écrivains, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas écrivain. Le jour où ils sont venus chercher les blancs, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas blanc. Le jour où ils sont venus chercher le noir, je ne me suis pas solidarisé, car je ne suis pas noir. Et le jour où ils sont venus me chercher, personne ne s'est solidarisé, car ils étaient tous en prison. Nous levons ce rassemblement, celui de la dignité, celui de la liberté, celui de la fraternité, celui de l'union, celui de l'amour, celui de l'Algérien, celui de la سلمية, celui de cet ordre. Demain, s'il y a des informations qui sont données, كان اخبار يمدوها الصفحات, suivons هذه الاخبار. لو كان ما تكونش اخبار غدوه, on se voit ici, نتلاقاو هنا على 10 تاع الصباح. خاوتي برك, خاوتي برك, سمحوا لي, اسمح لي خضعت, tu permets خويا, كاين برك حاجه برك. خاوتي, c'est la page de monsieur العربي زيطوط هو اللي مد لكم l'information, est-ce que on sera là ولا au tribunal. Merci خويا, حنا ما على بالناش, voilà. Donc انا تبعوا. L'information, l'information نجيو هنا هو اللي Voilà خاوتي, انا contact مع المرأة تاعو وعلى بالو. La page تاع امير ديزاد تحط l'information, sa page. ودماء الزكيات طاهرات والجنود اللامعات الخافقات في الجبال الشامخات الشاهقات, نحن ظلنا حياة أو ممات, وعقدنا العزم على تحيا الجزائر. فاشهدوا, فاشهدوا, فاشهدوا. Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! On va revenir. On va revenir. Ah, bien, merci d'être venu. Avec plaisir. Ah, je suis Ah, je vais dire un peu, hein. Merci d'être venu. Au revoir. Au revoir. إن شاء الله. C'est sûr. إن شاء الله. Exactement. Exactement. Voilà, au revoir les enfants. Au revoir. Au revoir. Bonne soirée. Allô, bonsoir. صحيح. أزول الأول. صحيح. Voilà, أزول الأول. أزول. Ça va؟ الحمد لله. Merci mon frère. صحيح. ايه. اسكت سير اسكت. Content sûr. نولي نولي ايه. اسكت ولا كاميرا. يعطيك الصحة. صح ولا فيلم غامي تكفى la batterie République غامي تكفى. زور لنا زورك. باش ميكي. هكا mon frère زور بالله هكا ويا هذا سريزه سريز ام اللو مازال يتكمل. مازال ازكى ان شاء الله ازكى. Voilà, on va voir. ما شاء الله. قالوا voilà ان شاء الله. عسكرية عسكرية عسكرية. ماشي عسكرية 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 اه ميك ميك. Je fais لك mon frère. معليش نطرفوا ان شاء الله نشوف لو انا ما كنتش ليه لاباس les anciens صحاب بيلول لنا لولا ومالو شوف لو صحاب بيلول ومالو راني مع les années 2000 اللي دار في مزغ مزقن voilà بوشي ما عرفنا نبدو ان شاء الله يا ربي. سليمة تزعف في الاولى كل بوشي كل قبيله ندمر صحيح. Et à la prochaine, إن شاء الله. اه. تخيل يتقارا. Merci mon frère. معليش نطرفوا. Voilà خي عسيري ذاك. Donc avec نقارن nous sommes solidaires avec Amir DZ. Toujours. Vraiment. Toujours. Bon, on s'en fout de les manipulations qui a appelé, qui a. Je vois, je suis appelé par personne. Ouais, صحيتوا les hommes. مثل يرجع. ان شاء الله Les hommes. ان شاء الله les hommes. Jusqu'au bout. Merci mon frère. Jusqu'au bout. صحيتوا. Voilà, il s'agit de la vie d'un homme qui est en danger. مثلا peu importe ses convictions politiques, nation, كنقارن nous sommes obligés d'être solidaires parce qu'il s'agit de la vie de l'homme مثلا. Sa vie est menacée مثلا سيد. Voilà. امنو مازال تكمل. صحيت يا حبيبي. ثاني merci mon frère. صحيت. كما دي هنا غير on va voir les informations ثم دي تاقي les avocats ينس donc ادينين qu'est-ce qu'il faut faire. ترى ما سرحنا tant mieux شنو تحوس مش سرحنا راه دنو غالاني ازو في الاول مش سرحنا دنو غالا كذا انا faire du bruit ذاك ها انا ما يبغى ربي ها ال taxi parisien اخي السريده انت ناقش في véhicule يعطيك صح انا مرتاح merci انا merci منك ازول في الاول دقيقه لاباس اخي شريف ها ما خير مشيت بالضبط ازول في الله هذا ازول في الله كيزم ازول في الاول. Pour le moment ازول ça va bien. حنا راه justement on sait pas pour le moment. Les 22 heures, 22 heures, c'est le tapage nocturne. Il y a des gens qui habitent la guerre. Donc on a décidé. On a décidé, on a décidé. Ah, exactement. Ça fait plaisir. Nous, c'est là, j'étais presque 77 loin, mais c'est un devoir. On ne sert même pas à ce gars-là pour le Mais c'est un devoir, mon frère. Tu viens de voir le Facebook. Ça fait plaisir. Voilà, كدير peu importe son appartenance politique, نا région, نا عرب نا قبايلين, on s'en fout. المهم c'est la vie d'un Algérien, d'un jeune حراق. C'est un حراق مش زوالي كون دير مش ال ministre وتحبسنا راه même pas كون ال ministre تاونا راه même pas نوايا راه نسلل ذاكي راه هذا pas loin اخي هذا قال La Défense كان derrière مثلا la Défense juste à côté فاهم. Donc, اثنين كذا كي كي شطو ساعة كي personne les a Nanterre La Défense, personne les a interpellés, mais إميد ميسو زوايا حقران. Donc كي كنحتموا حقران مثلا nous sommes solidaires. كون يا ودي انت قديني كان دزايري اكون نجس سوا ولكن ما توبا في السياح ربي قيمه دي هذا الخير. انا مرت نوال. صحيح اتسلم quelque part الدار je sais pas ما اتسلم في الدار. الدار انا هو مكان انا هو مكان. اتسلم في زوادية. يواضينو انا خايف. général. بما نشوف الدولة ما تجي حسين نظيمة يا اخي ما دي انا غير. صحيت. صحيت. ميرسي هذيك ال coupé hop hop. صافي داين بالضبط. ايه parce que